Lento yakusiqala ungicika. Imfundiso yaseNanda wena leyenza ukuthi uvele uzofuhleleka nje. Wena sawubona kwakho lo kumuntu waqala kubona ngathi unayo inzalo. Enye into ke ngilethe la ukuthi asinayo imali and ingcingo zami bongazibambi. Ngithe yiphi ingane yami? Hawu, ngakutshela nje ukuthi ingane yakho uyabona mhlawumbe mina nawe sabuyelana futhi ngisakuthanda kanti nawe ngiyazi ukuthi futhi usangithanda. Lalela la wena. Hey. Ngakutshela ngathi wena qhubeka nempilo yakho. Ingane ngizoyondla. Lethi account yakho. Sithanda sami ufuna ingane yethu ngiyikhulise ngedwa. Ingane isakudinga kanti nami ngisakudinga. Kodwa Nkosi wami waba njani? Uyazi wena uyahlanya wena ikhanda lakho aliphilile wena. Yes, ngithe lethi account yakho yokulungicasula. Sayini uyazi. Hlulwe yini pho kusho njalo? Ucasula. Ngiyacabanga ukuthi iyona lengena lapho. Awu imali yokugibela. Dakiwe ngabe ukusikezwe yini? Yazi dadewethu, ngenye inkathi ngifisa ukuba wuwena. Hawu, yini dadewethu wayikhuluma kanjalo? Ngisabuza. Phela wena akekho umuntu onenhlanhla njengawe. Dadewethu, ungibona nje ngiduma uzohlwile. Kahle kahle ufuna ukuthini? Yazi, thina abazali bethu. Phela wena ekukhuleni kwakho abazali bethu babengeke nje bekuthanda. Okungangokuba babengenza noma yini ukuze uhlezi ujabule. Hle dadewethu, nawe babekuthanda abazali bethu. Inkinga njena-ke ukuthi babenzela ukuthi inqobo wena omdala kunami. Hayi, kona ngiyakuzwa-ke, kodwa ubheke nje. Konke nje wena kuhambela kahle. Esikoleni kuhamba kahle, kanti futhi nasemjolweni kuhamba kahle. Fuze ukuba nje umama nobaba bebekhona bayaziqhenya ngawe. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa khululeka-ke nakwena, kuzolunga. U-Okuhle besevele nje esehamba njengoba ungena nje. Kahle dadewethu ngikhuluma nalo. Wena kiphi incwadi ephathiswa isoka lami elithi mina uXolani? Hey bo. Ubokhuza phela mngani dadweni mesegula. Incwadi yani nala ekhuluma ngayo? Asazani nancwadi thina. Hayi, empeleni nami bengithi khona into ebalulekile, kodwa cha, eyencwadi ayasiyazi. Ima-ke dadewethu, ngabuza u-Okuhle indaba yencwadi wase wathi wena wazani nancwadi. Ngabe khona nenikwaziyo? Hayi ke mina-ke nje anginishiye sengihembe. Kade ngasho wena ngathi lo sisi wakho lo uyahlanya. Awusithando sami washo. Awusho ukuphi udadewenu usebuyile kodwa. Uyakakobuyi lo. Yathi usahleli nalomngane wakho yilulwane. Indaba yabo labo. Xolani, kade kukhumbula lo mama. Hello, lufikile Xolani. Wandile. Mina ngumpa cobo umngani wakho. Uma nje ungavuma singabangani. Ngizokwenza okuningi kunalokhu. Yabona namhlanje bafowethu. Unasihlale sihle kamnandi yabo. Ngempela futhi kufanele sikhwantshena. Yebo bafowethu namhlanje ngithi ngifuna silale sihle ka Hey, hey, yini manje? La manje lona. Lo manje na. Bese ngene ejajini lababa ovele walenza i-five star hotel. Hey bafethu, ngiyamcava lesithixo lesi. Ima Umnyawo umvuse lo muntu. Manje manje bhuza yami. Uzothini lo muntu uzobelela. Ukuthi ucwandile. Phela mina ngizwani mina phoso mina amahane. Eh uzomgqiba manje. Hayi kahle ngihaba wena. Lo muntu uyaphila ngimazi nje baba kanje. Awuvuse lo muntu manje. Phezu kwakhe mphathi. Awucansise lo muntu manje ahlanze ichizi sidanse samaroso manje. Hey wena vuka wena Smile. Hey vuka mani wena. Kwacho, awushaye le kwacho yini manje kwacho? Ubhoyisa lo, wena bhoyisa. Bhoyisa, ngexolisa mani ubhoyisa. Oh mani ubhoyisa, mani ubhoyisa, mani ubhoyisa benidlala. Ubhosi siyafana ngalapho. Uyabo nje. Uyanyanyisa yena, uyanyanyisa. Wena my Jezebel, my boss is asked is you is a harder or not? Is you is a 10111 or not? No. I'm not a police. I'm not a police. I'm just looking for a mechanic. My car broke down, so I need help. Uthi boss aya Hey futhi sekhona manje. Ngiyamuzwa manje ukuthi uthini. Uyabona ke wena. Awutshele mina. Lesi sikoma sakho la sisokukhaza. Khonani nozobona Kuthiwa mawaza lumbethe inhlanhla yakho nje iyakulandela ifika noma yikuphi noma yinini. Hey ungasho uliphinde kwaJoe. Buku lesuxole efika manje lesitradweni. Akoqeda nonyaka kwafika intombazane cream sponge. Samsusa lamgaqo thina sahlala nini la? Yachamela, yachamela. Yazi nenza lokho. Ile nto ukuthi umuntu uphila namashobola yini. Namabhadi nina manje. Leya muntu nabe kumele ngabe simbambe ngomagnet ngomayibuthi. Kumanje ngabe sibhukuda kucheese. Sidla cheese ekuseni semini ntambama. Kodwa bangiphetheni nini? Kuthi ngimgwazi. Kodwa ke boss, ukukhala kusasiza. Bahlula iphara shawo umphakathi la la igcwantela bengalilekelelanga. Senani. Ngathi ungashaya wena le mphakathi. Yanga manje mphathi. Nina yabo indaba yenu. Hawu, ugwayi manje mphathi. Wazi ugwayi wena, wazi ugwayi wena. Phela nawe hamba. Wena wonke. Angisawuphila.